Ma, nakita mo na si Georgette, nagbali baga sa rally. Pero baga iba yung chant niya. Tanong mo. Si mama mo perming naunga na may imaning dahilan. Pag namukaw bagahuna mo perming ikaning katigbasan. Maudtuhan ka lang sa higdaan, bata ka na daaning mayaman. Minsan kahaharang, tamaski mi ka nagkaon, ikaw ang panarayon, buda ikaw pa ang pahugason. Kadalasan, ikaw na sa napirmi ang susugoon. Ako lang ba ang bata niya? Minaba ako ning kasugpon? Oh, sa buli ni ina niyang chant mo yon. Mga tataramo na mi ko na uuyunan. Sa ninto mi masasabutan ta ang utak mo buko pang hubar kumpara sa lukban. Gabos na pigagibo ko, gabos kong pigataram. Maabot ang panahon inyo man yan na masasabutan. Perming pigasugo, perming pigapahugas, pigapasugnad ko kamo, ta pigahuno ko kamo magtuguning bagas. Piga sigurado kung batid kamo sa buhay, bago man ang buhay ko magwakas. Nganing mi nyo danason ang pagtios, mi nakabakar maski sardinas. Kaya buli ni ina niya baraba kamo, buda hugasi ang mga hugasan. Yung mga bado sa kubeta kulahon, buda ninyo labahan. Mga burburo na kamo, mi pa kamuning kautardan. Mi kamo manggahiriro kung mi kamo pagkidkidan. Mi kamo na kukuha sa salong sugo, kaipuhan nyo pang kagsingan. Kung mi kamo manggahirimati, asa sa inyo man yan. Kapag ako natigbak, kahihilak nyo to yan. Mababa ka mo, mi. Buli ni ina niyang